Joo, anna mennä. Eka. Toinen. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Jaksaa. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. Jaksaa. Anna mennä vaan. 31. 32. 33. 34. 35. Anna mennä vaan. 36. 37. 38. 39. 40. Anna mennä vaan. Vielä menee. 1. 2. Jaksaa. 3. Mennä vaan. 4. 5. Vielä 5. Anna mennä. 4 vielä. 3 vielä. 2 vielä. 49. 1 vielä. Anna mennä vaan. Hyvä. 50.